Iiris on 16-aastane ja õpib Jakob Westholmi gümnaasiumis. Ta on laulnud 8 aastat Eesti Raadio laulustuudios Kadri Hundi ja Anu Aimla juhendamisel. Ma tahtsin lauljaks saada juba väga noorelt ja siis ma arvasin kogu aeg, et ma olen hästi valmis selleks ja siis ma läksin lavale ja siis ma värisesin nagu haavale. Ainult pitsad kuivanud ja nende kuimeid ehti. Hästi palju sõltub ikkagi õpetajast ka. Et mul on lihtsalt vedanud, et ma olen sattunud. Kohe alguses sattusin kellegi juurde õppima ja Kadri Hundi juurde. Veel on Iiris laulnud Meero muusikus Kelli Uustani juhendamisel ning praegu on ta Heidi Tamme õpilane. Iirise eeskujud muusikas on Kerli Kõiv ja Björk ning ta unistab laulja ja helilooja karjäärist. Mind on võrreldud Kerliga, aga noh, loomulikult ma ei taha nagu kellegi moodi olla täpselt, aga ta on ikka väga tase. Ja Björk on kaugel. Need kaks lauljat on mulle väga südamelähedased ja nende muusika on väga südamelähedane. Välismaale muusikat õppuma. Inglismaale või Ameerikasse. Otsakool on ka tore. Kuhu veel ei tea. Aga laulda, see on kindel otsus. Kahes taktis osaleb Iiris sellepärast, et saada kogemusi ja end proovile panna. Ma arvan, et kui ma julge ei oleks, siis ma võib-olla ei oleks tulnud siia.